lansman du launching de faz 2A Rose-Hill a Quatre Bornes, ki pou ena lie dan kelke semenn. La dat n'est pas fixée encore, pou le bureau du Premier ministre ki pou finaliz les choses. Me evidaman osi, nou tribiter de la sitiasion saniter ki ena dan le pei. Kouma zot devret inn trouve, les travaux sont fin prêts en ce qu'il s'agit de sa faz 2A la. La, nou res enn ti travo ki pou fini dan enn semenn, kot bann travayer de L&T pe terminn sa bann travo pou le bus stand, kouma nou fek trouve taler la. Prinsipalman, nou vinn la azordi, mwa mem antan ke minis, e osi tou bann stakeholders, MEL, Misie Montana, le PS de mon minister, L&T, bann kontrakter e bann konsiltan, TMRSU, responsab du management du trafik dan nou pei, e osi les deux députés de la région de Quatre Bornes, le ministre Ramano, la PPS Tania Diolle. Esansielman, nou vinn la azordi pou nou finaliz bann larout kot nou pou provide enn shuttle service pou nou kapav fer le maximum posib lor sa catchment area ki apel le Quatre Bornes. Savedir, nou bizin, kan sa faz 2A pou pare, otan dimoun dan Quatre Bornes ki res dan lezanviron, nou pou bizin kapav fer enn fason ki zot servi lemetro pou al Port-Louis oubien pou al Rose-Hill. Nou diviz Quatre Bornes an sink rezion e akoz de sa, azordi, kouma taler la, enn prepoze, enn ofisie de MEL ti pe montre nou bann diferan rezion. Donk, nou ena sink rezion prinsipalman, la rezion de Candos, Candos Kennedy, Bassin, Palma, apre nou ena Vieux Quatre Bornes ek Sedan. Donk, nou pou fer bann larout dan sa sink rezion la, kot bann shuttle service pou pase, pou servi, e zot pou pran dimoun depi dan sa bann rezion la, e lematin, e lapremidi, e tout le long de lazourne, zot pou fer le va-et-vient ant isi, oubien ant la stasion Belle Rose e sa sink rezion mo fek mansione la. Avek lafaz Rose-Hill Quatre Bornes, pou ena anviron 5000 dimoun anplis ki pou vwayaze toulezour. Anplis, avek sa extansion ki nou fer la, avek sa stretch ki nou fini fer la, Rose-Hill Quatre Bornes, 5000 dimoun, normalman. E li bon, mo dir zot ki le traze Rose-Hill Quatre Bornes, an term de tan, li pa pou plis ki 5 a 7 minit, hein. Donk, 5 a 7 minit. Zot realize, e mo dir sa o gran piblik, ki lavantaz li pou ete pou enn Morisien, li dan peak hour, peak time, li sorti Rose-Hill pou li vinn Quatre Bornes dan 5 a 6 minit. Faz 2A, li inportan pou nou. Li pou ogmant le ridership du metro. Zot kone ki, pou le moman, nou Port-Louis a Curepipe, nou Port-Louis a Rose-Hill, la nou fer Rose-Hill a Quatre Bornes, e ziska lane prosenn, nou pou fini ziska Phoenix. Apre sa, dapre bann kontrakter, lafin 2022, nou pou fini tou le proze ziska Curepipe. Rezo sosio finn bien amelior nou lavi. Linn rapros nou ek bann dimoun ki lwin. Li permet nou fer biznes ek gagn nou lavi ek li permet nou exprim nou pwindevi. Selman, ena dimoun servi sa dan enn move fason pou kre ditor so prosin, pou kre problem dan bann koup, dan bann fami, dan relizion, dan kominote, dan nou lape sosial ek dan linite nou pei. Me nou bizin kapav rann bann rezo sosio enn plas ki tou Morisien kapav servi an sekirite. Facebook pran plis letan pou detekte bann mesaz danzere ou pou pran aksion pou de rezon. Enn, parski kreol pa enn langaz ki Facebook kone. De, me osi parski Facebook pena enn biro dan Moris. ICTA pe propoz met enn framework an plas pou kontrol tou derapaz zis lor bann post piblik ek li finn lans enn consultation paper kot demann bann internot reponn nef kestion ek donn zot lopinion. ICTA rasir tou Morisien ki li pa pou bafwe drwa konstitisionel. Anou chek set move interpretasion ki kapav ena. ICTA pe rod tous nou liberte dexpresion. Fos. Liberte dexpresion, li garanti par Lakonstitision. Nou ena bann zouti legal pou azir kont bann deriv. Isi, saki nou le fer, se kre enn platform safe pou tou itilizater. Se pou sa ki ICTA pe ouver enn deba piblik kot tou dimoun invite pou donn zot lopinion. ICTA finn osi avoy propozision labiro Facebook pou gete si ena lezot solision. ICTA pou vey tou bann kominikasion. Fos. Sa propozision la pa konsern bann mesaz prive ki ou pou esanze avek lezot dimoun lor WhatsApp, Messenger, Telegram, Signal, etsetera. Li konsern zis bann post piblik lor Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn. ICTA pou gagn ou password, login, email, mesaz prive, bank details. Fos. ICTA pa konserne par tousala. Li pou res totalman konfidansiel pou bann internot. ICTA pe rod kontrol tou internet. Fos. ICTA pa pou kontrol internet. Li konsern selman bann post abizif lor rezo sosio piblik kan ena konplint par bann viktim. Dayer, CEO Facebook, limem finn dir ki sak gouvernman bizin pran so bann mezir pou kontrol bann post abizif lor Facebook. ICTA pe rod anpes mwa koz kont gouvernman. Fos. Ou gagn drwa exprim ou, ki ou dakor ou pa ek gouvernman. Seki pou konserne se pedofili, pedopornografi, danze a linite nasional, fer video ek post pou insilte kominote, kasiet deryer fake profile pou alim dife ant relizion ou ant kominote, insilte bann fami dimoun ou poste bann fos foto indesan, scam finansie, dimann kas, kikenn ki hack ou profile ou bann zanfan zot profile ek avoy fos mesaz indesan. Insit violans lor rezo sosio piblik pou insilte, pou menas dimoun ou pou fer santaz. LICTA pe pas lalwa apre konsiltasion. Fos, parski gouvernman ki pas lalwa atraver parlman. LICTA pe zis demann lopinion bann internot. LICTA napa pran desizion lor la, ni pas lalwa. Gouvernman pou gard ou bann done ek pou servi li apre. Fos, ou bann done proteze par Data Protection Act. Sistem la pou gard selman bann konplint ki'nn resevwar ziska ki lanket fini ek lakour rann so zizman. Zot lopinion konte. Alor chek sa link la. Donn zot lopinion lor socialmediaconsultation@icta.mu.